Uling SD, SMP, SMA, iraga melajah madan pendidikan formal. Buin to yén ba tamat SMA misi kuliah perguruan tinggi fakultas universitas. Yén apa dané melajah di masyarakat? Hah? Kayaknya sing. Oh, yén di masyarakat iraga kal melajah. To mrana. Cara bahasa Inggrisé boto happy graduation, yén cang sing long life education. Belajar sepanjang hidup, belajar sepanjang masa. Sanun iraga cunguhé marep tuun. Yén manian ba cunguhé marep menék, mara suud melajah. Yén cunguhé nu marep tuun, sing suud-suud lakar iraga melajah. Patuh cara gending pupuh ginadané. Eda ngadén awak bisa tepang anaké ngadanin. Geginané buka nyampat tanah sai tuba luu. Ilang luu apa katah yadin ririh nu liu pepelajahan. Oh, cerik-ceriké ada makejang ada kelas 7 sampai kelas 9. Duk pesan, janganlah berpuas diri. Janganlah berhenti sampai di sini. Karena pendidikan itu adalah sepanjang masa. Oh. Tuntutlah ilmu setinggi-tingginya, cara buku gedé-gedé busan, eda ngadén awak bisa, jangan berpuas diri, da suud iraga melajah. Karena belajar itu cara anaké nyampat. Lakar tanah to sesai tumbuhin luu, ba ilang luuné, yén nebuké liu, debuné liu. Yadiastun iraga ba merasa dueg, nak nu liu masih patut pelajahané ané iraga pelajahin. Makané, ada naké ngorang, semakin banyak kita belajar, maka semakin banyak yang kita belum ketahui. Wih, baca tepuk tangan jadi 12, kaki yo. Untuk, terima kasih, terima kasih. Itu harus ada madan belajar. Tapi di aku bisa kena omongan ya. Coba, coba. Disubané iraga tamat. Oh, ya, pun iraga tamat, tamat SD, SMP, SMA, sampai perguruan tinggi. Yén lakar makabakan, dadi makabakan kalau da keras-keras. Icang makobar makabakan ipidan. Mara SMA, pidan ipidan SMA, dané sekolah membuat anak, di bakat belingin timpalin. Mara konén tamat nganten terus. Pesan tiang kepada adik-adik semuanya nih, ini tulung nih nah. Ajak alit-alit makejang nih dini. Siap. Da pesan nyampain guru. Da pesan sing nutang munyi guru. Karena guru patut ditiru dan digugu. Icang pidan waktu SMA, pidan pengalih belajar di SMA. Mara guruné ngomong kéné. Bapak yakin di antara kalian pasti akan ada menjadi guru. Ditu ba tawang asalné kéngkén dadi guru, sampai ini jak guru. Cocok untuk mata sipit nih. Ternyata jani mara icang lah panak-panak icangé pengal. Boy. Jeg sakit hati, yén pingseg pelih. Yén sing pingseg basangé ngeriutan. Oh, ternyata kéweh dadi guru. Makané liu, makané ada nak nyambatang guru itu adalah berat. Oh, ini ada di memang di ada kurnan di cangé dia. Kalau kurnan, yang sebelum pasti kejual lah. Loh, lo Loli. Loh. Lo Loli. Dia aku nak audio. Hah? Ampura, yan konén bang apa-apaan basangé begedi. Napi mawinan? Uling titiang, tiang ba makarya ébot, karyan tiang jak kurenan tiang ni. Kurnan tiang nginep, tiang tegeh. Kalau ia di basang tiang gedé, dadi sejajar, dadi negara tiang. Aduh, Déwa Ratu. Om Swastiastu. Makejang gua murid-muridé pada jani SMP kelas telu, makejang gua-gua. Kalau cang takon masih kén murid-murid SMP né ada dini jani. Encén gedéan angka satu ja angka dua né? Encén gedéan angka dua? Satu. Nyén orang gedéan angka satu? Ban kénkén ija tanda bukti angka satu paling gedé? Yén beli encén gedéan angka satu? Angka satu ja angka dua. Yén beli angka satu né gedéan. Adi kéto. Wah. Coba nama juara satu. Paling gedé. Paling gedé. Dua guru. Yén cang angka dua orang kan. Kan angka dua. Guru cangé matulang. Guru cangé matulang. Matulang. Biar tiang dia lima tambah sembilan sama dengan 10. Betul, oh. Guru cangé matulang. Yang nanya, kamu beli. Kalau tiang orang, anak guru matulang, ya, kan? Guruné matulang. Mau matulang. Lima tambah sembilan sama dengan 10. Salah, ini orang salah. Kan orang salah, anak guruné matulang, ketang terus, Win. Tulang, oh. Oh, sangkan masih beli mungkin cangis. Tuh. Adi basang ini digede-gedenan gitu. Nang kéné keadané jani, kadung mang di nasi kupang kudu dan tepok. Nani nani sing ganggang, ini begitu basang dadi ini. Kayak nyonya ini digede-gedenan. Oh, aja makejang malu, perkenalan malu. Tiang madan Ni Kadék Loli. Ah, ban kénkén nyai madan Kadék Loli? Lahir bulan Juli. Lahir bulan Juli. Oh, artin Loli ini tawang? Apa artinya? Loli, lo di sana, li di sini. Ulang, ulang, ulang. Loli, lo di sana. Terus, li? Li di sini. Adi jorok, lo di sini. Ya di cang sing. Li di sana, lo di sini. Ah. Oh, mau banding berarti. Mau banding. Eh, tunian tiang mana, Bu? Anak cerik beduran ngeling. Anak cerik ngeling. Ah, ngeling. Bapak ngajak main-main ini gitu. Aduh, datang lantas. Loh, loh, kemana? Hah? Kemana? Pokoknya ini kamu wadiuk. Potongan cai ini, cai sengaja sing kedek, cai bikin matan cai ini. Iya, sing beling, kira tuh sing kejuang, bodoh. Oke. Ada pon bungut itu mesin kodak. Aduh, aku sing kodak, orang main belakang deh semua. Eh, apa? Betulan apa namanya? Oh, matakon, Cang. Itu sekolah SMP ini kita. Loh, loh. Hah? Orang itu Bagong pasti ngisis bungutnya. Ya. Oh, Bagong. Bang, bang, ngomong gigi. Cari bungut saya ini. Eh, kakinya apa nih? Oh, aduh anak tua, bukan? Anak ini? Anak tua. Anak tua. Oh. Apa ngomong di kuping beli ini nang jolas sih, nah. Bongol. Si. Kulkasnya ini jelek hati, nah. Kan tua ukuran. Nah, tua ukuran. Ngajak panak besik. Ala lu muani ngajak panak besik. Aduh, lantas itu dagang buku. Dagang buku ukuran. Oh. Di parkiran ini. Oh, dagang buku nah lu. Pak, Pak. Kedek aja lu cang kedek ibu. Paling panak yang lagi belanja. Mau belanja. Emek apa mau belanja itu nih. Mana apa beli? Beli jajo, jajo kerupuk. Sing itu liu. Lilak mek lilak dong. Itu nak pedagang kulek anak itu. Oh, lilak mek itu nih. Bapak nih kedek sama lo. Memen ini kan desa gitu. Ini kok begitu sih omong anak saya? Gitu. Ada orang beli kulek nak batu liu sing ngalang masih. Oh, begitu pun ada dagang kesit. Oh, kesit. Lo lanang dong. Oh, ada bang semangko makan buah-buahan. Ah, beli gede suaku, beli gede suaku. Dagang tuh. Oh iya, itu oh. Iya mau dagang, bener nih. Ini. Enak itu mentili buah, menapa? Lali, lali. Apa orang itu? Salah, ini beli salah. Oh, lali gitu. Oh, kenapa dia bungut apa anakannya kayak gitu? Aduh. Ini raga demennya sih gitu. Man, ada kan di moko pusat kan di om. Oh, anaknya mau balik aja dio, anak-anak. Apa nih, kenaikan kelas, ujian nih ada nih. Di SMP Negeri 5 Kubutambahan. Di Banjar Bingin. Eh, cuman orang Banjar, ane orang Banjar Bingin, sing orang Bingin. Ke Banjar Kebengin, gitu nih, yo. Oh, kan nepang ane sing juari nih, kok agak jorok sih anak ini, gitu. Eh, kamu udah jorok. Eh, pang sing makelo sih tuh. Imak nu ado liburinang. Yén cara beli inget, inget kan lah panak. Wih, terus terang lo nah. Yén masalah panak to nak iluh ning lah tanggung jawabé mendidik anak. Yén beli cuma megaé, suba soto ngomong pipis cai, wah butuh tanggung jawab beli. Oh gitu. Oh. Itu tanggung jawabé. Oh nah jani, sing dia makabakan panaké, kena ipuan nih surat. Mana nih tawang nih surat orang mau karmang timpalnya lakar cuti nih masuk. Bu kedua di badan rumah nih surat. Ini cara jadi lo. Oh. Di kita nih rangko suruh masuk, bu gagal. Oh. Mara SMA bu jadi bu beli. Benar. Tuh orang nangis rangko nganten. Oh. Jadi panaké yang gampang, sing sampai kita lo. Oh. Nah, jangan dah kapin. Oke, oke lo. Halo, sayang. Kamu di mana? Aduh, aku kangen banget tahu. Aduh, makabakan panaké, Bu. Dah. Maro mau ngaku saja. Masih rame banget di sini. Hah? Nanti kalau udah sepi boleh kan? Ih, nggak cari tahu ada gurunya di sini, rame banget. Ih. Nek kasangenan nasi kecontok. Aduh, malu banget aku tahu. Ini jadi cara anyang-anyangan tadi. Pulangan aja ya. Nggak boleh. Iya, masih ada gurunya banyak sekali di sini. Nanti kalau udah sepi boleh dah ya. Eh, udah dulu yang ya, masih banyak sekali ini yang nonton. Dadah sayang, bye bye. Ini olas, Pak Kepala Sekolah, Pak D Suarjana itu dah. Tuh, bawa murid dari kene-kene masuk TV pasti ngomong citra sekolah ya. Aduh, Beli. Rugi cang nyekolang panak ya. Maburuh mangkat ke Badung, ya bang pis, oh, nyekolang panak bang pipis, ngalih pis bang ya mau sekolah, amun makabakan pis cang iwet cang. Dong bocang dadi pelopor, kain kami besang cang beling nanti. Aduh, merasa nyesel cang jadi jadi. Ih, bocor, jadi bocor. Kalau tanggung jawab itu. Apik itu masih harus si ragu berbuang lani. Ya, aku jalan dulu. Oh, perlu dididik nih. Pangsud yo kini, kadung konen yo kawin, nu badak jangan kawin lari. Bahasa ini apa, Bu? Kawin lari umur apa nih? Kawin lari nih. Omong ancung lari yo jangan ngomong. Oh. Aku udah tahu ya. Nyén ya, aku telepon-teleponan. Dot, nyén ajak nih telepon-telepon sama Dot. Apa? Eh, bungut kucit bolonnya. Apa? Isi menyetan, isi. Jadi kan ibadah mah betul kan? Nyén ada kabar eh. Duh, Memes nadi nawang. Eh. Nana orang bapo, baru nana sekarang bapo. Hampir bapo. Nyén ngelap anaknya nyén. Bapak Raro. Eh, mau jujur Raro tidak itu? Raro dijo kan yang tuh sing ngenah Raro dah tuh. Wah, sing main kolonel tuh. Anak udah di loli jadi. Eh, kini nak jani. Om Swastiastu, berubah sikapmu sekarang untuk hari kelanjutnya pang. Ini lagu. Ah, pang cocok bapak jadi ngelapan aku ya memangnya ini kan bodoh. Dan bapak kan bagusan ben bedik gitu lah. Bapak masih patuh bodoh. Ini orang bapak bagus. Gigi mengsong. Aduh. Ya, sukang panaké kakanang kal nyemet-nyemetan jeung meler-melerang. Anak tua caca dini. Ngomong-ngomong dong, ngomong. Pang idang ngerubah sikap ini ngomong lagi. Ah, ngomong. Ajak timpal-timpalnya ini dini, ajak guru-gurune dini ngomong nyai matur, Oh. Kéngkén patutné nyai dini masuk di kelas kuda nyai jani. Jani. Oh. Maro kelas 8. Kelas 8. Oh. Oh, patut kelas nyai. Kelas 8 apa nih? Kelas 8A. Oh, kadi kelas 8 SMP kadi. Awake kejut kan, buguh. Aduh, kelas 8 SMP. 8 apa? A. Oh, 8A, tapi masukné di SMP Negeri 5 Kubutambahan. Oh, gitu. Kénkén Nyai masuk di SMP 5 Kubutambahan? Ah, ban demenné dini. Ban demen dini. Oh, demen dini masuk. Pak Pogé demen dini masuk masih. Ya sing ada mémé nyainé, Bu. Guruné jegég-jegég gati dini. Oh, bi, nak jegég-jegég makejang cara icang jegégné. Anu, I Bungut Kucit. Aduh. Ngomong lu, Nyai. Ngomong. Loh, para kanak nyainé ngomong, Bu. Oh. Kayang songjit beliné seriang-seriang asané. Om Swastiastu, teman-teman. Wih. Aduh, adi sing ada masaut né, kénkén né. Om Swastiastu. Aduh, kuang gedé, kuang gedé, buin, buin. Eh, wah, cenik sini ngomong gedé-gedé gitu. Om Swastiastu. Gitu, Bo, mara lu, Bo. Masa mabalih bondrés undap-undap. Ané kiap. Eh, Bapa, jani cang takon jani. Bapa nawang catur guru? Yén Bapa catur tawang. Oh, apa catur? Catur to ané misi kuda, misi kuncur. Sing kéto, yén catur di Bali to pepat artiné. Catur to pepat. Oh, catur guru, empat guru. Berarti ada pepat guru. Oh, ada pepat. Pat gurunya to. Ané pertama, Guru Rupaka. Oh, cai ané Guru Rupaka. Oh. Guru Rupaka orang tua di jumah. Oh, benar. Guru pengajian, guru ané ada di sekolah. Oh, cara janiné né. Oh, guru yang mengajar. Bapak guru to guru. Guru apa adané? Guru pengajian. Pengajian. Ada masih guru wisésa. Kemaluang, Dik, kemaluang bedik nyanan, ngalah gulu karpété nyanan. Ada guru wisésa, nawang guru wisésa? Yén guru wisésa dini dia lesung. Tidong to. Ada macam-macam ada polone. Guru wisésa. To guru sésa adané. Guru sésa. Ni guru wisésa. Guru wisésa. Ni ada guru wisésa. Pemimpin atau pemerintah. Oh, yén uling di Betén kepala dusun. Dusun to perbekel. Bin kecamat. Bin bupati. Ah. Yén bapa bupati né. Bupati apa? Ngisang-ngisang patin arit ajak patin tambah. Wih, mau kita terus? Ada guru swadhyaya. Yang keempat. Guru swadhyaya. Guru swadhyaya. Oh. Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Aduh. Apa nawang Ida Sang Hyang Widhi Wasa? Sing. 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 Icang nak sing nawang sih. Makejang sing nawang Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Apa ya Tuhan? Tuhan. Oh. Kalingan bé Tuhan sing. Woi, jani cang ngidang menciptakan Tuhan. Para penonton masih bisa melihat dan menyaksikan saya bisa menciptakan Tuhan. Eh, kok dari jelema. Nyai anu SMP. Nah, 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 nah. Jani lakar buktikan jani cang ngidang ai Tuhan. Nah, coba. Coba, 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 yéh, jani, coba, yéh. Tuh, yéh, coba. Yéh, coba, yéh, yéh. Yéh, yéh, yéh. Dong kéngkén segopan Tuhan né, macaling apa kéngkén né? Asal ada bobogan kén bungut kucité né, polon. Ada mara orang lima iya bedak bungut awak ini. Ah. Buka lu tuh, buka, buka. Apa nih buka? Oh, ini buka nih. Nih, nih. Ah, sebelum ngomong, aqua dulu. Ini sing aqua ada. Apa ada nih? Adanya ini nih, nih. Ya? Loli. Ah. Oh, Holi. Oh, icang lu ngomong aqua dulu. Lalu nah, papu ini bedik, bedik. Dadi, dadi, dadi. Ah, isi kita anakku. Iya. Jani nyemak bunga, Ben. Nyemak bunga. Oh, nyemak bunga. Ah, Bang, bunga. Lah, karena menciptakan bunga itu dari di kuping aku bisa dilunya, nah, jelek. Itu bunga, eh. Ih, Bang. Eh, beli wadang bedik, bedik. Lakar sajaan ada Tuhan, jani né aku. Sajaan ada Tuhan né. Ah, jani nak dadua né misi mantra né. Oh, dadua harus misi mantra. Ané mantra terakhir aja. Ajak mantra pertama. Oh. Ané pertama, Om Atmo Tatatmo Sedamam Swaha. Wih. Oh. Wayah. Ané terakhir, Om Dewa Suksema Parama Sintia. Oh, ané. Dadi apa matakon? Apa? Nyén adan guru agamané dini? Ibu Suparti. Oh, berarti ibuké ngajain mantrané Bu Sano. Oh, ibuké ngajain. Nah, kayaknya bapak kan belajar kan ibuké. Oh, nah. Jani bapak nunas anu. Nah. Nunas anu. Nunas apa? Nunas tirta. Ah, ada kedisin lalu nas ini, nas ini kedisin. Oh. Nas, nas ini kedisin. Sirah. Nunas pakai tangan kiri. biar Tuhan melinggih di tangan kanan. Nah, gitu. Tangan lima dua. Sik. Ah, itu sing adi. Anak duduk, pungkungé katut, pungkungé katut. Aduh, cuman pungkung kan. Aduh. Nah. Ais. Nah. Ini kenang nih. Sasapang lu, sasapang. Sasapang dengan hal. Kéné yang jangan diri. Ané belus tangan itu nang, Jo. Ané belus. Hah? Coba jani tingalin limané. Oh. Anéné belusan, anéné Tuhan. Oh. Tuhan. Oh, dalam berarti Tuhan, dini berdiri Tuhan nih. Karena né belusan ke Tuhan. Awaké uluk-uluk nyai. Men to sing bener to. Anéné belusan, anéné Tuhan. Itulah Tuhan koni. Oh. Cici. Awaké uluk-uluk. Aké. Wih. Dut. Beli ngelah masih guru besik. Guru nyén to? Guru Delem adané besik. Hah? Wih, nyén to? Guru Delem, misalkan guru, guru Guru Wiseso. Guru Swajaya, yo, guru pengajian, guru Rupaka, guru Wiseso. Ada besik guru Delem adané. Wih. Guru Delem anak bos saya ada di Mesiak to. Beler to. Jadi kéné, iraga di apa dan di sekolah SMP ini sudah menginjak dewasa sih itu. Suba ngelih-ngelihang. Ngelih-ngelihang, perlu kita belajar yang baik, bertingkah laku yang baik. Ah, kéngkén. Kéng apa nih patut iraga apa dan dilaksanakan. Jangan sekali-kali, oh, jangan sekali-kali kita menyentuh yang namanya narkoba. Apa narkoba to? Hah? Apa narkoba? Ya, ini takon-takon. Oh. Narkoba. Apa narkoba? Apa madan narkoba lo? Hah? Apa madan narkoba? Narkoba, makanan atau minuman yang tidak boleh dimakan oleh manusia. Kalau itu diketahui oleh Bapak Polisi, jangankan dua kali, sekali ditemukan, pasti kita ditangkap. Nawang né madan narkoba? Né madan narkoba. N. Niatmu. A. A. Akan. Kok bisa? R. Rusak. K. Kalau. O. Obat. B. Berbahaya. A. Asumsi. Nah, asumsi. Amah. Narkoba dadiné. Inilah namanya narkoba. Niatmu akan rusak. Kalau obat berbahaya, asumsimu tidak boleh itu. Nyén ja orang ngarang obat, pasti akan merusak. Akan merusak. Oh, jiwa kita akan dekat dengan neraka. Kan sing dadi ke bapak pemerintah atau guru sudah Swajayo. Wisésa. Hah? Wisésa. Guru Wisésa. Wisésa. Oh. Baru busan aja sapi tuh. Mana otaknya busak iki. Dadiné iraga sing dadi ané madan jangan coba-coba untuk mendekati narkoba. Narkoba. Ah, kemudian kenakalan remaja. Tidak boleh. Sing dadi, amun matunangan, dadi matunangan. Matunangan. Aja timpal satu kelas. Satu kelas. Apang iraga semangat belajar. Oh gitu, sing dadi matunangan? Sing. Aduh, mau kita putusin malu kamu. Bang sing keplak, keplak, apa namanya lo? Hah? Ané pidan beli jaja itu bapak itu keplak, keplak. Ah, keplak. Pertengahan iraga putus. Ah, keblablasan. Oh, keblablasan. Putus sekolah iraga akhirnya jumah kelutang-kelantung jaga dua. Benar. Oh. Ulian iraga apa namanya ngulurin indria sing itu. Gitu. Pas demen berada duduk kamu main aku gue nu zaman SMP, iraga SMP, SMA masih masa-masanya. Masa indah. Yén cara bungané lung-lungné gén ngenah. Yén ke kelas telu SMA, mara mulai berpikir. Oh, mulai menginjak dewasa, men. Oh, yén makabakan bes kelas kéné dadiné. Oh, yén matunangan bes keliwat. Kéné asa. Kéné dadiné. Beli jadi dua magening. Magening? Oh. Oi. Magening apa dik dogén? Ari nyén ngajain tuh. Nyén ngajain Ari. Nyén ngajain Ari tuh. Sing tawang. Nyoman Werdi nyén ngajain tuh. Sing tawang. Patuh beli sing tawang masih. Aduh. Beli orang magening jadi. Magening, cang ngetukin. Beli ngetuk, eh. Cang. Adi beli, adi. Sapi jadi. Lo. Lo ngetukin. Oh, lo ngetukin. Tes adu tuké lo. Tuk, tuk, tuk. Cek, cek, cek. Tasang ngene-ngene gedingane juga ada plesot tas nih. Duli mula beli dadi kurenan. Duk. Ento makejang adi ane maka. Duk. Adi keto dadi gendingane, aduh. Anake yang gitu terusan gendingane. Cang si dua ngetukin. Kena beline mara to tawang. Pang ada selagan tuk kita maksud beline. Mun cang bedes makeletuk. Adi, adi si duri itu kok jelek ati di kupingnya. Adi cek itu dadi gendingane. Oh, jani sini dong. So sistem lah. Apa doken ini melah suruh kejang sih dong. Oh, ayang tendang lah. Tendang lah. Nyilih, nyilih sep. Oh, nyilih kejang. Oh. Begitu sih itu. Ini lespek apa nih mik makejang lawan WHO. WHO. Yang ngomongan cang. Dadi cang. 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 Cang, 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 cang. Jadi cang ngomongan. Ane ala-ala nah, ane ala-ala. Nah, nah. Tajun. Yung, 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 yung. Kemang Sari. Ri, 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 ri. Lawak. Wak, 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 wak. Bangli. Li, li. Ah. Angulane keto tu jang nonake. Oh, yang nek itu hone pecenikin. Matiang. Oh, matiang. Ake blog-blogo gini. Cuma ane sorohane. Ah, ben coba. Jakarta. Ta, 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 ta. Palembang. Mang, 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 mang. Badung. Dung, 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 dung. Gresik. Sik, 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 sik. Cikampek. Aji sih. Nyenane bisa ngomong WHO ne mai. Ane misi pek, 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 Bu. Nyen nyak maju nih ngomong to nih. Sing adonya, sangkan sing perlu diomongan. Sing perlu diomongan. Tiang ane pelih, tiang mimi ane pelih. Ngomong angkat Cikampek, dadine misi wih. Plek, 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 tu dadine. Nah, jadi kene. Kene sing itu, bo makelo asal ni. Bo makelo. Bo makelo. Ngaturang ayah dini di SMP 5 Kubutambahan. Aduh, demi besik. Apa dong? Dini di SMP 5 nak ajaina makidung masih muride. Wih, sayang, mari inget. Adi, ake makidung. Nyen nggak makidung. Mimi makidung. Nah, icang masain. Ih, sapa sih cang idang masain? Nah. Nah, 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 nah. Kangguang beli ogen. Om sembah ninganatu. Suwun ngamah peninggalane bakat jelego. Adi membanting adi ini. Suwun ngamah ninga. Om sembah ninganatu. Suwun ngamah peninggalane jelego. Suwun ngamah ninga peto gitu, Nyai. Apa ading ngomong? Nyai malu, Nyai, Nyai kimud pocol gati sekolah polon, Nyai. Ngorang pipis telah-telah di kantong le jauh, lakar angon oleh cewek, angon di telepon jantungnya, jangan ah, jangan ah, masih rame kanggo gusung si bang gitu bane. Aduh, bungut kucit aja. Aduh, Ben, aduh. Tuh jemuinin cepok. Om sembah ninganatu. Suwun ngamah ninga peto. Tinggalan di Triloko. Peninggalane bakat jelego. Bo bener. Ke Kintamani meli baju. Sampai di sinilah dulu. Beli kelapa. Beli kelapa di Jembrana. Bejoh. Aduh, beli, cang cocok makurnan jak saking bo jodoh. Ni bo menyaman laklak, cang jak beli adane. Apa menyaman laklak? Jodoh. Yen sing bo jodoh, sing mungkin tiang bisa bertemu jak beli. Kene porem matan beli ni, tong kudo kaden subo kena biaya ubadin mato. Sing ada nak merokok, dini beli di dini merokok. Orang merokok gigine kalau kenyir. Nah, jani sih gitu. Sore subo waktu ada nini. Nah. Oh, lan jani. Nunas pamit ken apa dene ken bapak-bapak, ibu-ibu. Ya. Nggih. Anak-anak makasami. Alit-alit makejang. Sudaning sampun semeton galah. Ada satu pesan. Apa to? Daki-dakining sewaka guna widya. Kewajiban seorang siswa adalah menuntut ilmu setinggi-tingginya. Dan jangan pernah berpuas diri untuk belajar, karena kesempatan belajar itu adalah sangat langka. Ada tiga hal dalam hidup ini Apa tuh? yang mampu, yang bisa menuju kesuksesan. Yang pertama, kesempatan. Yang kedua, kemauan. Dan yang ketiga adalah kemampuan. Jika salah satu itu kurang, niscaya kita tidak akan pernah berhasil. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Imbauan dari Bapak Kicer yang tadi sangat bermanfaat. Semuanya itu, apapun disampaikan, mungkin itu semuanya ada gunanya. Untuk itu, karena sudah waktu, marilah kita, karena waktu mempertemukan kita, maka waktulah memisahkan kita. Marilah kita Ka Klungkung meli sera, kirang langkung nunas pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om. Om Santi, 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 Om. Suksma. Yang diolas pinjam miki umbain nah makan disipai jangan.